kita siram bersama kuah rendangnya. Bismillah. Gua pejuang kurus, hobinya makan terus. Oke cuy, hari ini mukbang. Kulit tortilla. Bismillah. Ini kulit kebab guys. Boleh tahu ini kulit kebab atau kulit tortilla. Kita buat sendiri ini, homemade. Ini ada bawang bombay, terus bawang bombay dan rendang sapi. Kita aduk lagi. Bismillah. Kita cocol di kuahnya. Itu lagi. Bismillah. Kita campur. Kita siram bersama kuah rendangnya. Wah, kita lihat aja sapinya. Bismillah. Sini kita terakhir kulit kebab. Kita tambahin langsung selada. Kita tutup. Oke, bismillah. Oke.
Alhamdulillah.